Bien, bonjour à tous. Et comme promis, nous allons cette fois-ci parcourir bien les voies de circulation. Le mot voie, donc V-O-I-E, est le mot le plus général. Il est aussi le plus ancien puisqu'il continue directement le latin via, qui signifiait à la fois rue et route. Mais il n'est pas usuel. Seuls les règlements administratifs parlent de la voie publique et les guides des voies d'accès à une localité ou un monument. En latin même, à l'époque postérieure, le mot via avait été remplacé dans l'usage populaire par le mot strata. C'était à l'origine un participe qui qualifiait via. Via strata, eh bien c'était la rue pavée ou dallée. On sait que les rues et même les routes romaines étaient pavées de larges dalles. Puis, on a employé le qualificatif tout seul, de la même façon que nous disons un imperméable pour un vêtement imperméable. Ce mot strata a donné en italien strada, rue et route. Strata s'est aussi répandu dans le monde germanique, qu'atteignaient également les routes romaines. Il est devenu Straße en allemand, rue et route, et street en anglais, seulement rue. En français, strata a donné estrée, E-S-T-R-E-E, qui a eu peu de vitalité. Il subsiste cependant dans des noms de villages, par exemple Estrée-Saint-Denis dans l'Oise, qui était situé sur le tracé des routes romaines. Ce qui caractérise le français au contraire d'autres langues, c'est que le vocabulaire des voies urbaines est tout différent de celui des voies rurales. Dans les villes, le mot essentiel est rue. Rue vient du latin ruga, mais ruga ne signifie en latin classique que ride. Et il n'est pas possible de reconstituer avec certitude comment on est passé du sens de ride au sens de rue. Ce mot rue est lui propre au français. Rue a pour diminutif ruelle. Un ancien synonyme de ruelle est venelle, qui est proprement une petite veine. Alors, le mot place, quant à lui, vient d'un mot latin qui appartenait à la langue familière, platea. C'était un adjectif grec signifiant large qui s'était introduit dans la langue familière de Rome, comme aujourd'hui des mots anglais pénètrent dans le français populaire. Les places qui se trouvent devant les cathédrales, par exemple à Paris devant Notre-Dame, portent parfois le nom de parvis. Eh bien, parvis est en fait un doublé de paradis. Le mot latin paradisus, qui est d'ailleurs d'origine grecque et qui signifiait pour les Grecs un parc clos où se trouvent des animaux sauvages, ce qui a donné ensuite le jardin des bienheureux, donc le paradis. Eh bien, ce mot avait donné en français, par voie populaire, pareis, d'où parvis, puis parvis. Au sens religieux, on a restitué la forme paradis d'après le mot latin, donc paradisus. Mais parvis est resté comme nom des places devant les cathédrales qu'on avait dénommées paradisus.
La première à porter ce nom avait d'ailleurs été la place située devant Saint-Pierre de Rome. Alors, des rues particulièrement larges portent le nom de boulevard ou d'avenue. Le mot boulevard, lui, emprunté au Moyen Âge à l'allemand ou au néerlandais, a d'abord signifié rempart. Mais peu à peu, les villes ont abattu leurs anciennes fortifications et les ont remplacées par des promenades publiques, qui ont gardé ce nom. À Paris, par exemple, les noms des grands boulevards et des boulevards extérieurs sont parfaitement justifiés. Mais sous le Second Empire, on a abusivement donné le nom de boulevard à de larges rues percées dans le centre de la ville, comme par exemple le boulevard Saint-Michel. Quant à l'avenue, c'était jusqu'au XIXe siècle une large allée qui conduisait à la porte d'un château. Puis on a donné ce nom à des voies urbaines bordées d'arbres. Nous trouvons également un emploi abusif de ce mot, analogue à celui que nous avons constaté pour boulevard, dans le nom de l'avenue de l'Opéra, qui est totalement dépourvu d'arbres. À la campagne, nous ne trouvons plus de rues, mais des routes, qui vient du latin via rupta, voie rompue, frayée. Le mot a donc dû se dire d'abord des routes percées en terrain difficile. Au Moyen Âge, on trouve même aussi l'expression route ferrée, avant même le train. Il peut s'agir d'anciennes voies romaines d'allées, mais aussi de routes consolidées avec des scories de fer. Sente, d'où dérive le mot sentier, beaucoup plus usuel, vient du mot latin semita, qui avait ce même sens. Quant à chemin, c'est un mot d'origine gauloise. Caminus. On ne sera pas surpris de rencontrer un mot gaulois comme désignation d'une petite voie de la campagne. C'est en effet dans les campagnes et dans les relations locales que le gaulois s'est maintenu le plus longtemps avant d'être complètement évincé par le latin aux alentours du Ve siècle. Voilà l'ensemble de ces mots qui sont le témoin des évolutions de la civilisation. Je vous remercie et je vous dis à la prochaine fois. Au revoir.